Bueno, vamos a hacer unos tiros con el black de Eric y el mío. Y la distancia van a ser 40 metros. Que ya anda por allá el Eric, que los acomodó. Van a ser los botecitos. Aquí está uno que es a 28 metros. Y el reto va a ser esa de jarrito. Esa otra de jarrito. Y aquí están los demás tapitas, corcholatas de rosca, taparroscas de refresco, los diábolos, y son 40 metros. Ahorita que estemos bien puestos empezamos a tirar. Aquí vamos a tirar con Eric. Esta van a ser los rifles, los dos black, 3.9 por 40 la mira, igualitos. Vamos a tirar con unos Gamo Match, que van a ser estos, los dos igualitos para que no haya ningún problema. Me voy a pasar detrás de nosotros para hacer los tiros. Desde aquí vamos a hacer los tiros y vamos a enfocar. ¿A cuál le vamos a tirar primero? ¿Cada quien a una? No, pero a ver, déjame ver, enfocarlos. Quedaron separadas. ¿Qué putazote fue? Perdón. No tenía diablo, hijo. A ver, vamos a enfocar primero. Tú tiras, Eric. Y yo después tiro primero. Digo segundo, perdón. ¿Al de la derecha o...? Tú tiras a la izquierda y yo tiro derecha. Son 40 metros. Yo te voy a enfocar. Vamos a hacer hijo. Espérame a que hacemos nosotros el reto. Tírale. Es que estamos comiendo ansias. Tira, hijo. Ay, ahora espéranos. Sí, perdón. Prepara, Eric, y yo te enfoco. Sí. Ya, métele el diablo. Y déjate, voy a enfocar hasta tu... Izquierda, ¿verdad? Sí, tu, ¿Ya está? Ya está bien enfocado. ¿Ya? Ya. Bien hecho. Primer tiro, bien tronado. El mío va a ser el del lado derecho. Es su rifle. Va mi rifle. Es que se enfoca, Eric. Por favor. De aquí le hace el acercamiento hasta el bote. Va a ser así. Ahí está, más o menos a esa altura. Lo regresamos. $40 metros. ¿Dónde? Ya está grabando. ¿Ya está grabando? Sí. Ahora va el compañero Miguel Mickey. Su diablo. Está feo. Vamos, match. Y vamos a apuntarle. Tú me dices cuando ya esté el acercamiento. Ahí está. Bien pegado. Los dos. Si quieres, enfócame. Voy a tirarle. Y una vez aquí algo cerca que esté ahí, que será la tapita verde. Que está abajo, si se enfoca, Eric. ¿Abajo de la lata? Sí. Sí. Le voy a tirar esa tapita verde. $40 metros, hombre. Es la de Diabolos, ¿verdad? ¿O cuál tapita? Sí, es de Mendoza 2000 Express. Ese le voy a tirar. Una lata. Pego arriba. Me fui arriba. Hago el segundo tiro. De la
las tapitas esas de diablos. Me fui arriba, vamos a pegar un poquito abajo. Bien pegado. Bien pegado. Yo creo que el reto de la caguama va a ser parejo. Vamos a tener que tomarnos una entre los dos. ¿Ah? ¿Ya le alejaste? Sí. Sí, ya. Ahí está. Están los dos rifles. Muy buenos. La verdad pegan muy bien. Tírale tú a otro, te enfoco. Aquí está el video real de 40 metros medios. Son un poquito más de 40, como un 41 metros yo creo. ¿A cuál le tiro? Tú dime cuál le tiras. Donde está el disco, Ajá. abajo hay una tapita azul de diablo. Yo la enfoco ahorita. A ver si le pego. Ah, si tienes. O sea, es que no pegamos siempre la primera porque nos cambia el pulso. Pero, a ver, ya lo preparó Eric. Déjase el enfoco. ¿Qué es una... ¿Qué es, Eric? Lata de diablos copitas. Ah, un azul. Sí. Permíteme, déjale, la enfoco bien. Listo. Perfecto, arribita. Perfecto. ¿Otro que hagas otro tiro? Tú dime qué y te lo enfoco. Déjame ver por el telescopio. Ajá. Hay una lata de copitas de donde está la ardilla, a la derecha. ¿A qué altura? Hay una tapita de taparrosca azul, chiquitita y... Ajá, la de copitas, ¿Esa qué color amarillo? amarillo. Sí, Ya está enfocada. ahí va. Sí. Arribita tu lado derecho. Arriba. Dale otro tiro. ...40 metros. Ahí está, bien puesto. Así como está, le voy a enfocar yo a la tapa rosca azulita. Voy a tratar de pegarle. Ahí está. Ahí está, le voy a tirar la tapa rosca que está acostadita, ¿no? Sí. Pego arriba. Arriba. Voy a compensar un poquito. Se pone su diablo. Voy de nuevo. Está chiquita la tapa, está chiquita. Arribita también. Arribita. Voy a compensar un poco más. Arribita, cosa de nada casi. Poquito más, es poco a poquito. Pero ya. Ahí este diablo entró muy duro. Vamos a ver cómo nos da el resultado. Yo lo sentí que entró muy duro. A lo mejor pega más abajo. Poquito a la izquierda, abajito. 40 metros con mira abierta no se ve esa taparrosca. El grano lo tapa. Porque el grano es muy grande para esa tapita. Abajo. Abajo, me compensé mucho abajo. Están muy cerraditos. También es mi pulso. Esperemos que en este le pegue. Si no, ya le doy la oportunidad a Eric. La volteé nada más. La volteaste. Pero pegan muy bien estos rifles. Un conejo no se va. Un conejo no se va. A ver, Eric, pégale esa misma tapa tú. Ya te la atolondré, ¿eh? Ya no se mueven. Apenas se ve. Sí, está chiquita.
Esta tiene aumento en la cámara, tiene zoom, son el electrónico, digital. Tantito a la derecha. Sí, a la derecha, vuelve a tirar. Pegó, ese sí se fue muy abajo, Eric, de tu lado. Se me movió. Sí. Va otro. Yo creo que se entiende, es un rifle de resortero en el cual tiene muchas variaciones, pero se siente muy regulado, pues muy regular el tiro. Izquierda. A ver, así como está enfocado me voy a sentar yo también. Es el pulso de uno, ya también. Voy a preparar, voy a tirarlo también yo. A ver si le pego otra vez. Ahí ya. Voy a tirar yo primero y después Eric. Ahí está. Tronada. Y tú le vas a tirar, ¿qué? ¿Te enfoco algo? Déjame ver porque déjame ver si está enfocando la cámara. Que te dé chance de ver. Pues está tirada la tapita ahí abajo al pie, ¿sí se ve, Eric? Sí. Ahí pégale. Ahí quedó igual en la cámara, todo bien puesto. Arribita. Pegó arribita. Es que Eric estaba chiviado porque nunca había tirado en cámara. No, pero pega bien, pegas muy bien. Ahí está, abajito, pero sí la moviste, ahí está. Lo que pasa es que se pone uno nervioso cuando tira uno con presión de que quiere que pegar, siempre. Pues estos son los tiros que hicimos, el reto que hicimos entre Eric y yo. Lo pasamos igualitos, estamos empatados. Yo creo que cada quien paga su caguama. Yo creo que pagamos, o compramos una y la tomamos entre los dos. Sí. Son los black. Ahorita es cuando entiendo qué tan precisos son a esa distancia. No tuve la oportunidad de hacer tiros largos más que ahí en la casa. Ahorita que salimos aquí al campo ya tenemos los tiros estamos viendo son tiros de 40 metros. Los dos igualitos. 3.9 por 40 las mira. Ah, no, 3.9 por 32. Ajá. 3.9 por 40. Más delgada esta. Por eso no le pegó. Le llevo ventaja por eso. No, pero ahorita tiro yo con el de él y él va a tirar con el mío. Aquí le vamos a tirar, vamos a enfocarlo. Yo voy a tirar con el de él. Deje enfoco algo para poder tirar bien. Vamos a ver. ¿Qué será bueno allí? Vamos a ver. ¿Qué más dejaste por ahí? A ver, déjate enfoco algo. Déjame. ¿Qué bebés por ahí, Eric, para poderlo enfocar? La paloma. La paloma está. ¿De dónde está el disco? Arriba a la derecha. A ver, déjala busco. El disco, aquí que hay. Ah, no está el puerco. ¿Dónde está el puerco? ¿A dónde? Muy a la izquierda. Más a la izquierda está el... Ya la ardilla la enfoqué. Ajá. Ahora, ¿qué otro? A la paloma está más chica que la ardilla. ¿En dónde está? ¿La ardilla para dónde está? Arriba a la izquierda. Ok. Vamos a buscarla. Ya encontré el disco. Es difícil enfocar desde lejos, y de acá ya no veo. Ah, no la veo. ¿De dónde está el disco? Ajá. Tantito a la derecha, arriba. Ah, ya la vi, ya la vi. Es que estaba escondida, está oscura. Ahí ya la vi. Ah, pues hay tapitas verde y amarilla ahí. Sí. Perfecto. ¿A qué le vas a tirar, Eric? ¿A la tapita amarilla, verde o a la paloma? A la paloma primero, ¿no? Tírale la primera a la paloma. ¿Abajito pegaste? Ahorita en las patas. Las patas. Yo voy a tirar con el tuyo a la tapita verde. Hay que apuntarlo un poquito arriba. Lo subo. Ajá. Ok, yo lo compenso. Como media línea de la del gato. Ok.
La línea. Delgadita, ya perfecto. Voy a tirarle a la tapita verde. Y la moviste, se pegó tantito a la izquierda. ¿Pegué a la izquierda? Sí. Ok. Ahora voy yo a la verde. Ajá. Ya no vi. Tantito a la derecha, arribita. Estamos ahí, ven en el video. Ahorita le voy a tirar a la tapita verde. Otra vez. Entonces le pegué a la izquierda. Sí. Ahora a la derecha te pasaste. Pasé. Cada quien con rifle ajeno. Pero vamos a ver, tenemos que acomodarnos. Yo le pegué a la derecha, izquierda, ahí está. ¿Tú le vas a tirar a qué? La verde. Tira a la verde. Me muevo mucho. Abajo. Derecha abajo. Voy yo. Arribita a la derecha. Derecha, sigo pegando derecha. Sigo pegando derecha con este. ¿Tú pegas también derecha con ese? Ajá. Ah, caray. Es nuestro cachete que está chueco. Tírale tú otra vez a la tapita verde. No lo vi. Voy yo. No se ven. No se ven. No los veo ya. Y las tapas no se ven de aquí a ojo. A ojos y no. No pego con el tuyo. A ver, volvemos a cambiar. Se cambia. Eric con el de él y yo con el mío. Vamos a seguir tirando las tapas. La misma tapita verde. Creo que los rifles no nos hallamos nosotros con cada uno. Ya lo traemos calibrado a nuestro cachete. Vas a tu... Vas, güey. ¿Vas? No lo vi. Voy a tirar yo. Ahí está. Ahí está. Es mi cachete. Y estaba acostadita. Ya se halla uno de los rifles. Voy a tirarle a la amarilla. Apenas se enfoca ahí en la cámara la amarilla. Del lado derecho. Abajito. Al último dejamos a la paloma. ¿A qué le tiraste? A la ficha amarilla. A la amarilla. No se vio dónde quedó. Voy. Me fui A la arribita. izquierda. A la izquierda. A ver, vas a tirar la amarilla. ¿Tiras, Eric? Se la chingó. Bien volada. Bien, bien puesto. Me gustó cómo se oyó. Pues ya me dejaste la paloma, ¿no? Pues bueno, ahí voy a la paloma. Ah, ya me le pegué. Con la Amasa. emoción, me fui arriba. Voló como 2 metros. Por estar viéndola ese y le di el salón. Voy a la paloma de nuevo. Ahí está. El corazón. Corazón, sigue enfocada la paloma ahí en la cámara. Voy yo. 40 metros son una tapita de taparrosca. Con mira telescópica, claro, ahí pegó. Sí, perdón. No supe, yo más vi polvito. Ahorita en la cámara vemos. Voy a pegarle también a la paloma. Ya la maté. Me la tumbaste. Le pegué en el corazón. Le A pegó ver. Eric en la cola. ¿Le pegó en la cola a Eric? Casi, Por eso. pero Entonces, pasó. vamos a alejar tantito para que vean la distancia en la que estamos tirando. 40 metros aquí sentados. ¿Qué más tienes por? Ah, pues están las Está la ardilla. las de barrito, las de barro, que son las piedritas de unas pedazos, ¿no? De barro, Sí, unos pedazos de barro. junto al Alats. junto al axe, el axe, ¿dónde lo vi? De la ardilla a la derecha. Ah, ahí está el axe ahí.
arriba, ya lo enfoqué, déjalo, voy a acercar. Está el axe con las dos pedacitos de barro. Pues ¿a cuál le vas a tirar, Eric? A la izquierda. ¿A la izquierda? Sí. ¿Me dejas la derecha? Sí. Órale. ¿Y el axe al último? Sí. Ok, vamos. No vi, ¿eh? Bien, No vi. está en la cámara ya. El diablo entró como flojito. Ah, si está entra flojo ya se va mal. Bueno, le voy a tirar yo al del lado derecho. Tronó. Ahí está. Ahí está. Ahí está. Acá. Perfecto. Ahí está el axe y está el jarrito. Ah, bien frío, ¿eh? Pero tenía que tronar. Estaba bien bueno, pero ni modo. A ver, le pego Al bote de al bote de axe. Le voy a tratar de pegar en la tapa. Ya no fui, no vi. pasó rozando a la derecha. A la derecha me fui. ¿Tú? No se vio dónde. ¿No se vio? Le voy a tirar al mismo axe, ahí a la tapa. Sí, rozando. Sí, le pegué, yo lo vi. Ahí vean el video. ¿Vas tú, Eric? No, pegó muy a No. tu lado izquierdo. Es el diablo. Te tocó un diablo malo. Hay diablos que vienen muy malos. Y eso se debe entender que no es el rifle. Los diablos también influyen mucho en que un rifle no pegue. Pues va al mismo axe. Lo voy a centrar. ¿No? ¿Lo veo? No, Ahí está. ahí está. Abajito de la tapa. Bajito la tapa, lo voy a tratar de pegar yo también igual. No, me fui arriba. Arribita a la izquierda. Ya me descalibré yo también. Bueno, vamos a pegarle. Sigue el axe enfocado ahí en la cámara. Vamos a seguirle tirando. Voy a tratar de pegarle otra vez. Son 40 metros. Bueno, le voy a tratar de pegar yo al jarrito. Está al lado derecho. Arribita. Pégale al axe, Eric. Ahí está, ya lo moví. Yo voy al jarrito. Ahí está. Ahí está. Pegó. Yo creo que este no le quería pegar al axe. ¿Vas al axe y yo voy al jarrito? Sí. Voy al jarrito. Me fui arriba. Lo agujeré. ¿A cuál? ¿Al Ats? ¿Al axe? No, Sí. fue otro. ¿No? ¿Al Ats, no? Sí. A ver, el axe está ahí, no se movió ese. Le pegaste a otro que está ahí tirado azul, ¿no? No, fue el... Ahí vemos. Creo que fue ¿No está el por el Ats. tal marrano? No, el Ats está de este lado, muy ¿Sí? lejos. A ver, déjale tiro el axe ahí como está acostado. Ah, caray, me fui muy abajo. Tiene buen punch. Se oye. Voy a hacer el tiro ya para. También ya está haciéndose tarde. Ahí voy a pegarle al axe. Ahí está. Bien pegado. Voy Bien yo. puesto, sí. Abajo. Abajito igual, tantito. A esta distancia el pulso por unos milímetros aquí se hace más distancia allá. Eso tiene que ver mucho. Pero va al axe de nuevo. Ay, me fui arriba. Abajo. Vamos a enfocar alguna tapita. Ahorita enfoco una tapita. Vamos a enfocar la... Tampoco la que está por el disco. A ver, el disco que hay allá. Hay un azul. Un azul de copita. Ajá, déjala, voy a enfocar. Voy a buscar la tapita. Es una de copita que está tirada abajo junto al disco. Sí, en la piedra. Una piedra y está la de barro arriba, ¿no?
Ajá, ¿qué le vas a tirar, Eric? A la de barro, Vas a la de barro. la más grande. Sí, yo le voy a tirar a la tapita de acostada, al azul. Ahí está bien puesta y tronada. Un poco acatarrado, yo no sé hacer eso. Ya lo traía cargado, ya se metió un falso. Salió un TC22. Sí, también salió aquí. Va a la tapita que está acostada. Arribita. Me fui arribita. Está acostada, ahorita le calculo. Ya se la tumbé. Oye, déjame algo. Bueno, ¿a qué le tiro? Al disco. ¿Sí se ve en la Sí, cámara? claro que sí se ve. Le pegué a la izquierda. En un lado. Un lado. Va al disco. Le voy a tratar de pegar en el centro al disco. A ver, tú pégale al centro. ¿Vas o voy? ¿Vas tú, Eric? Ándale, Ah. muy bien. Voy yo. Pasó por el medio. Seguro pasó por el medio. No vi. Déjale vuelvo a tirar, no vi. No sé. ¿Se ve? Yo digo que pasó por el medio. A ver, Voy yo. ¿vas tú? Ah, hijo, abajito. Voy yo. Ahí está. Al lado de mí. Un lado. Ya le calculé, lo tenía muy arriba el tiro. Ahí va. ¿Vas? Voy, vas, Eric. Le volé un pedazo. A tu lado derecho, voy yo. A un ladito. Arriba. A la izquierda. Sí. Ahí está. Está tirando un poquito arribita del tiro, a esa distancia. Según lo tenemos calibrado en punto cero, casi en 40 metros. ¿Vas al mismo disco? Sí. No, No. se salió. Voy yo. Abajo. ¿Pegaste son el mismo que yo? Sí, pegué igualito, creo. Vamos a... hay una taparrosca de Coca-Cola roja, ahorita la vamos a enfocar. ¿Vas al mismo disco? Sí. Tírale al disco. ¿Tu lado derecho? Izquierda. Perdón, izquierda, sí. Ahí está. Casi en el mismo. ¿Sumaste un tiro? Y casi uno igual al otro. ¿Eh? A la de coca. ¿Le enfoco? Sí. Voy a enfocar a la de Coca-Cola. Bueno, ahí se ve. Arriba de las giratorias. Sí, aquí está en las giratorias. ¿Ahí cuántos metros son, Eric? Son 28, ¿no? Ah, sí, 28 metros. Túmbatela. Ahí ya tiene un diabolazo esa. El Eric ya lo había preparado. Dijo, le voy a dar un agujero para cuando le tire digan que ya lo metí. No, esa se le metió con un disparo lejos. Creo que fue a esa misma distancia. Sí. Vas. No vi dónde. Quedó creo que un poquito a la izquierda. Aquí en la cámara se vio. A tu izquierda. 28. A tu izquierda un poquito. Yo creo que es cuestión de enfocarle. Voy otra vez. Déjale tiro. Ah, se me fue tiro. Se me fue. Se me fue. Ah, Arribita. arribita. Voy a tirar. Yo creo que es menos distancia, por eso pego más arriba. Ahí está. Bien tronada. Ya le di. Bien tronadita. Ya está. Aquí está todo en el video. Son 28 metros. Con estos black. Medidos con cinta. Medidos con cinta. Nos costó trabajo porque tuvimos que brincar la cerca, jalar la cinta, pero con medida. Pues vamos a
Aquí está nuestras mesas, nuestros apoyos. Y aquí estamos, bueno, este es un piso un poquito. Pues aquí estoy con Eric. Ya está, cumplimos el reto, cada quien pegarle a su refresco. El compañero Juan ya lo va a ver, él es testigo porque él nos puso la distancia. Esperemos que no nos hayamos equivocado. Creo que eran 40 o 50, 45. 40 o 45. 40, 45, fueron 40 metros, exactos. 41 con tantito que le recorrimos, pero están bien. Cumplimos reto y los dos pegamos igualito. Y nos vemos la próxima, y ahora que vamos a hacer otros tiros. Yo creo que nos falta asentar un poquito más los rifles porque no hemos salido tan seguido. Pero me convencieron. O sea, pegan muy bien. Me gustan. Nos vemos la próxima. Hasta luego. Ahí estás. Tiras, Eric. Ah, como campanita. Le pegó a la ardilla. Déjale, tiro yo. Pues a ver a qué le veo ahorita. A ver, está la ardilla. Abajo hay una tapita azul. Le voy a tratar de pegar la tapita azul. No le di. ¿Y qué le tiraste? O a la de copitas, pero pegó muy abajo. Cambia la temperatura en fría. Voy a seguir tirándole al azul. Ya le pegué. Abajo. ¿No la pegué? ¿La volé? Ah, la tapa, sí. La chiquitita. Creí que la habías pegado. La volé. Mira este. ¿A la misma ardilla? Sí. ¿A qué le vas a pegar? A la ardilla, los dos al mismo tiempo, ¿o qué? Sí. 1, 2, 3. Yo bien. Tratar. Oye, le quedaron bien estos Pro Match. Mira la ardilla que está bien. Va la ardilla. Le voy a tratar de pegar a la cola de la ardilla. Le pegas hacia los pies, ¿no? Pegó allí, le apunté a la cabeza. Ay, le pegué Pegó arriba. arribita de la cola. A ver. Voy a sacar unos Magnum. ¿Dónde le tiraré? ¿Con este Magnum? ¿O Magnum? En la cabeza. A la cabeza de la ardilla. A ver, fíjate dónde pega, Eric. Arriba a la izquierda. Arriba a la izquierda. Ahora va con un rocket. Ahorita. En la cabeza. ¿Pegaste en la cabeza? Sí, Ay, le pegas al bote. al botecito, hijo. Con mira abierta. Ah, caray. Voy a pegarle a la ardilla. Yo en le la estaba cabeza. pegando al botecito del... Aquí. Ahí está. Abajito el ojo. Se lo marqué porque es con Pro Match. Digo, perdón, con Con Rocket, Rocket. perdón, Rocket. Ahí se ven en la silueta. ¿A qué le vas a tirar? Igual a la cabeza. A la cabeza. Ah. Ahí está. Voy yo. Le resaca las orejas. Es que le hice el hoyo para que oyera. Rocket. Me quedan bien estos. En mi otro rifle no le pega, con este sí. Este rayado le ha ayudado. Ah, a ver. Bueno, sí, tírale. A Le la- voy a tirar a la de copitas que está ahí abajo. Está acostada. Sí, Sí. No. no sé. Voy a pegarle a la cabeza de la ardilla. Espera, mijo, voy. Pegó como en las manos. ¿Las manos? En las patas.
Déjale, quito ya. Ya voy a acabar tus diablos. Sí, pues son. Déjale, quito ya la. Ahora al cerdo, ¿no? Ahora sí, sigue tirando, Eric. Arribita. Voy con mira abierta ahí. A la derecha, tantito. Sigo pegando a la derecha, con mira abierta. Tengo que cargarla a la izquierda. Esa es la copita, es por eso. Tiras. ¿No se vio? No vi. Voy yo con mira abierta. Desde acá. Derecha. Sigo pegando a la derecha. A ver, hijo, ten tu rifle. Deja tiro con mi black. Le voy a meter copitas. ¿no? ¿Sí? A ver. Voy a tirar con el... ¡Ay! Estorbo. Voy a poner aquí. Voy a tirarle a la tapita azul. Ah, pues eso no le gustan al tuyo. Vale, esas no. Derecha, me fui. Ya le diste, La ¿no? volé. ¿Con qué fue? Copita. Copitas, ¿no? Te la volaste. Ya, muy bien, muy bien.